Oma tunggu. Aku mau ikut Oma. Aku mau tidur sama Oma. Aku mau jagain Oma biar gak ada yang ganggu Oma lagi. Oh, sayangnya Oma. Bener kamu bobo sama Oma. Jagain Oma. Ayo, Oma sih seneng. Ya, ya tanya mama papa boleh nggak? Mama, papa boleh nggak? Ya udah kalau gitu mama nemenin mama mau jagain oma juga. Asik. Boleh kan, Ma? Ada apa sih kok mama tiba-tiba begini? Hah? Coba kamu lihat. Kenapa foto itu ada di handphone kamu? Itu makam perempuan itu kan? Selama aku di dalam penjara, jangan-jangan kamu cari info terus tentang dia. Astagfirullahaladzim. Aku bisa jelasin, kamu tenang dulu ya. Udah, mendingan kita duduk dulu. Aku jelasin semuanya. Ini nggak seperti yang kamu pikir. Pak, kamu kan tahu sekali kalau aku tuh punya trauma yang luar biasa sama semua ini. Ma, biar aku jelasin sampai kita duduk. Ya? Biar kamu gak salah paham. Ini nggak seperti yang kamu pikir. Please, duduk dulu, yuk. Ayo. Ayo, jangan berdiri gini dong. Ayo. Oke, gini Ma. Beberapa hari yang lalu aku baru tahu kalau ternyata Tama, adiknya Sofia, ternyata masih hidup. Aku tadinya berpikir bahwa Tama ikut meninggal bersama Sofia di kecelakaan itu. Tapi ternyata yang meninggal adalah Pratama, orang yang mengendarai atau menyupiri mobil mereka. Nama mereka sama, Ma. Oh jadi kalau gitu kamu cari-cari dia? Enggak, Ma. Tama yang datang ke rumah waktu itu. Aku juga kaget. Terus Tama minta dipertemukan dengan anaknya Sofia. Jadi aku ketemuin Tama dengan Andin. Nah, Andin minta diantarin ke makamnya Sofia. Akhirnya kita bertiga ke sana. Begitu ceritanya. Iya. Ya tapi kenapa kamu nggak cerita sama aku langsung? Kenapa harus aku tahu dengan cara seperti ini? Ya, gini aku nggak ada maksud merahasiakan ini sama sekali, sedikit pun nggak. Aku cuma nunggu waktu yang tepat untuk cerita sama kamu. Kamu kan baru keluar dari penjara. Ya, sama aja dong. Dulu juga kamu mana pernah cerita soal hubungan kamu sama Sofia sampai aku yang mergokin kalian sendiri. Iya, kamu jangan suzon ya. Aku beneran, aku mau cerita sama kamu. Aku rencana tadi pagi mau cerita sama kamu. Cuma kamu masih tidur karena kecapean. Aku harus berangkat ke sini dulu. Ya, beneran, aku mau cerita. Aku nunggu timing yang tepat. Aku akan janji sama kamu. Aku nggak mau menyakiti hati kamu lagi. Dan I swear, aku beneran. Aku nggak akan ada rahasia lagi. Tapi kamu harus janji, nggak boleh ada sembunyiin apapun dari aku mulai sekarang. Pasti itu selalu aku janji sama kamu. Tapi kali ini benar. Iya, kamu percaya sama aku dong. Nanti kapan kalau mau kita ketemu sama kamu, ya? Aku beneran mau cerita sama kamu tadinya, ya? Udah dong, jangan marah-marah lagi dong. Udah. Kok dari tadi pagi Mas Randy gak ada kabar sih? Gak telepon, gak ngechat. Segitu sibuknya apa? Katanya kan sesibuk-sibuknya orang kalau dia beneran sayang pasti akan luangin waktu.
Apa Mas Randy emang gak ada rasa ya sama gue? Gimana tangannya? Aman sih. Aman? Oh iya, ini Anda pulang naik apa? Biar saya antar aja. Makasih Pak, saya bawa mobil sendiri. Anda yakin? Tangan Anda kan masih luka. Bisa nyetir? Ini hanya luka kecil Pak. Saya udah terbiasa. Pantes ya, Anda jadi orang kepercayaan Pak Angga. Anda sangat kuat. Yaudah, hati-hati ya. Permisi Pak. Oh iya ya. Tadi pagi kan saya tinggalin Catherine di taman. Jadi saya harus ke Surabaya pagi ini juga, Pak. Oh, dan tiketnya udah siap. Baik, Pak. Ya. Catherine, maaf banget ya. Ini ada tugas dadakan dari Pak Al. Dan saya harus ke Surabaya sekarang juga. Jadi, saya nggak bisa lanjutin jogging sama kamu. Terus ke Surabayanya nginep? Saya belum tahu. Ya harusnya nggak lama sih. Dan maaf ya, saya nggak bisa nganterin kamu. Gak apa-apa kok. Nanti saya kabarin ya. Janji ya kabarin. Hati-hati Mas. Masih. Mari. Saya coba hubungin aja ya. Mudah-mudahan dia nggak marah. Aduh capek banget. Siapa sih nih? Gak tahu apa orang lagi capek. Mas Randy? Keajaiban banget Mas Randy. Nelfon aku duluan. Ada apa nih? Halo? Halo Catherine. Maaf ya. Soal tadi yang saya buru-buru. Gak apa-apa kok. Gimana? Tugas dari Kak Al udah selesai? Udah kok. Udah beres. Jadi saya juga langsung pulang ke Jakarta ini. Oke. Kamu marah ya? Enggak marah. Emang kayak marah ya? Lagian udah biasa kok lihat Mas Randy kerja terus. Gimana kalau besok pagi kita jogging lagi? Karena kan tadi gagal. Oh my god, Mas Randy ngajakin gue jogging duluan. Catherine, halo? Masih dengar saya kan? Hah? Dengar. Ya udah boleh. Besok kan? Makasih ya. Mas. Tapi aku nggak ditinggal lagi kan? Enggak kok. Saya janji. Oke. Oke, sampai besok ya. Bye Mas. Ya ampun, kemajuan banget sih di nelpon gue. Akhirnya nggak kaku lagi. Udah, kalau gitu Mama duluan ke kamar ya. Mama capek mau istirahat. Oma tunggu. Aku mau ikut Oma. Aku mau tidur sama Oma. Aku mau jagain Oma biar gak ada yang ganggu Oma lagi. Oh, sayangnya Oma. Bener kamu bawa sama Oma. Jagain Oma. Ayo, Oma sih seneng. Ya, tanya mau Papa boleh nggak?
Mama, Papa boleh nggak? Ya udah kalau gitu Mama nemenin Mama mau jagain Oma juga. Asik. Boleh kan, Ma? Kalau gitu Papa ikut juga deh tidur di kamar Oma. Jadi Papa juga ikut jagain Oma, Rena, sama Mama. Jadi nanti kita bobo rame-rame berempat, sempit-sempitan di kasurnya, ya seru ya. Tapi kamu nanti kalau tidur di kamar Mama jangan ngorok ya. Kamu lagi ngomongin diri kamu sendiri, Mas? Iya, ngomongin diri saya sendiri kok. Kita tidur yuk. Ya udah yuk. Ya sana bersih-bersih dulu ya, habis itu langsung ke kamar Oma. Ya. Nyusul ya nanti Ya. ya. Ya.